Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mmawa wa lero, mmawa wa pa 9 May 2023. Mmawa wa lero ndi tsiku lomaliza kuphunzira mawu a Mulungu pa mutu onena kuti zizindikiro za masiku otsiriza. Konzani ubale wanu ndi Ambuye lero nthawi isadathe. Phunziro lomalizali la namba 10 likuchokera pa uthenga wabwino wa Luka, Luka chapter number 12, ndime yake ya 35 mpaka ndime iya namba 40. Mawu a Mulungu muchichewa cha lero akuti, khalani okonzekeratu ndipo nyali zanu ziziyaka ngati anthu oyembekezera kubwera kwa mbuye wawo kuchokera ku phwando la ukwati, kuti pamene afika ndi kugogoda akhoza nthawi yomweyo kumutsekulira chitseko. Zidzakhala bwino kwa antchitowo amene mbuye wawo pobwera adzawapeza akudikira. Zoonadi, ine ndikukuwuzani kuti adzakonzekera kuwatumikira, adzakhala nawo pa tebulo ndipo adzabwera ndi kuwatumikira. Zidzakhala bwino kwa antchitowo amene mbuye wawo adzawapeze ali okonzeka, ngakhale iye atabwera pa ola lachiwiri kapena lachitatu usiku. Koma zindikirani izi, ngati mwini nyumba akanadziwa ola limene mbala ibwera, sakanalola kuti nyumba yake ithyoledwe. Inunso muyenera kukhala okonzeka, chifukwa Mwana wa munthu adzabwera pa ola limene simuyembekezera iye. Ameni. Okondedwa, mwa mawu a Mulungu amene tawerengawa, titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti pamene mwakhala mukumva kuti tili m'masiku otsiriza, pamene mwakhala mukumva kuti dziko lino lidzatha ndithu, pamene mwakhala mukumva kuti inuyo mudzachoka ndithu m'moyo uno ndi kukaonana ndi Mulungu wanu tsiku lina losadziwika limene lidzafika ndithu pangatalike bwanji, pamene mwakhala mukumva kuti mu nthawi yosayembekezera Yesu Khristu akubweranso, osati kudzapulumutsanso koma kudzaweruza, mwamva za izi nthawi yayitali. Tsono funso nkumati, ndinu wokonzeka kudzakumana ndi Yesu? Funso la mphamvu kwambiri. Mutamva zimenezi kwa nthawi yayitali, mutamva tili m'masiku otsiriza, mutamva kuti inuyo mudzachoka ndithu mdziko lapansi, ngakhale tsiku simulidziwa, ngakhale nthawi ingatalike bwanji, koma mudzachoka ndithu, mutamva kuti Yesu mu nthawi yosayembekezereka akubwera ndithu, mwamva za zimenezi, funso, ndinu munthu wokonzeka? Kodi ubale wanu ndi Yesu mudapanga? Zompatsa munthu danga ndi chisomo ndi mwayi ndi kuthekera kwakuti akazokalowa kumwamba mudazipeza? Kodi chifuniro cha Ambuye chofuna kuti anthu akhale ndi iyeyo mudachita, mudatsata, mumakhala mchimenecho? Kodi ndinu munthu amene kumwamba kukhoza kuloza kuti mwa anthu amene imfa ya Yesu idawapindula, wina wa iwo ndi akuluwa? Ndinu mmodzi wa iwo kodi, kapena mmangomva nkumayamikira? Linali phunziro la mphamvu, mutu umene wandigwira mtima kwambiri zedi. Koma ata chimodzi chimene mwachitapo, funso ili likubwera, ndinu wokonzeka? Sindikunena kuti ndife okonzeka, ndikukamba za inu mukundimva. Ndinu wokonzeka? Mutamva zonsezi, ndinu wokonzeka? Chifukwa cholinga cha phunziroli, maphunziro onse tsopano 10, nkunena kuti inuyo mufike pakuti muzindikire, nde mukazindikira muchitepo kanthu, zikuthandizeni kuyamba moyo umene ukhoza kupangani kukhala woyanjana ndi Ambuye. Nchifukwa mutu umati konzani ubale wanu ndi Mulungu lero nthawi isadakuthereni. Mudapanga ubale wanu ndi Yesu? Okondedwa, mudapanga ubale wanu ndi Yesu? Haya abusa, ndimapita kutchalichi. Kupita kutchalichi nkanthu kena, kupanga ubale ndi Yesu nkanthu kenanso. Tinawo anthu ambiri amene amapita kutchalichi, koma nena monenetsa, sabwezi wake a Khristu Yesu, sadalape machimo wawo, sadatembenuke mtima. Okondedwa, si ana a Mulungu ayi, ayi, ndi atumiki a diabulosi, amithenga a Satana. Tinawo anthu ambiri abale okondedwa Amene amatha kulalikira ndithu, koma kukamba kwa chilungamo satumiki achoonadi a Mulungu. Aa, aa, tisapuse ndi kuyankhula, tisapuse ndi mavalidwe, tisapuse ndi mphatso za uzimu zimene amatha kutionetsera. Chikumbumtima chawo pena chimawatsutsa, mkulu iwe suli pa chilungamo cha Mulungu ayi. Tinawoyimba amayimba nyimbo za uzimu mwanthetemya kwambiri zedi, mwina adatchukira nyimbo za uzimu zomwezo, koma cha uzimucho mkati mwawo mulibe atadontho. Amankwanitsa kuziyimba zinthuzo, anthu nkumawadalitsa, koma iye mwini si mbali imodzi, si mbali imodzi, ndipo si mbali imodzi ya zauzimuzo ayi, atapang'ono atapang'ono. Tinawo adindo ambiri m'makachisimu amene akulongosola ma projects, ma systems, ma developmental issues a mtchalichimo, ndipo chilongosoko cha mpingoyo chimadalira iwo, ndipo amazikwanitsa, amadzipereka, amatumikira ndi chuma chawo. Koma kukamba kwa zoona, ubale wa iwowo ndi Mulungu ayi, zero lenileni, phala lenileni, palibe cha nzeru chenicheni. Taonapo anthu ambiri amene atenga chuma chawo ndi kuchipereka mmakachisi, adzipereka kwambiri zedi, ndipo kunja kuno record imene tili nayo ya anthuwo okondedwa ndi anthu onena kuti timasilira kuti mawawa, eyi, Mulungu amayendera, amagwiritsa ntchito, koma choonadi chenicheni cha mtima wawo ali kutali, ali kutali, ali kutali ndi chiyero cha Yehova, ali kutali. Alipo ena ali ndi ma ministries awo otchuka ndi ali ndi ma followers ambiri, koma njira imene akutsata si ya chilungamo. Za ena ndi zimenezo, zanu zili bwa? Mukundimvano, ubale wanu ndi Yesu Khristu uli wotani? Ubale umene umakupangitsa munthuwe kuti ukhale bwezi la Baibulo, ubale umene umakupangitsa munthuwe kuti udziyanjana ndi Mulungu mwakupemphera, ubale umene umakupangitsa munthuwe kuti chikhalidwe chako chikhale choyenerana ndi mawu a Mulungu, ubale umene umakupangitsa munthuwe kumamtumikira Yesu Khristu, kufalitsa uthenga wake ndi kuchita zake mu mzimu ndi mchoonadi, ubale umene umakupangitsa munthuwe kuti zako zonse utsogozepo Mulungu, ubale umene umakupangitsa iweyo kukhala ndi discipline pa moyo wako, kukhala mdani wa tchimo ndi kukhala wodzipereka pamaso pa Mulungu, ubale umenewu inu muli nawo okhulupirika kwa iye, ubale umene mkati mwa mtima wako muli chikondi chake cha Mulungu, chikondi chozama kwambiri zedi chimene ndiye Mulungu mwini. Ukumbuke mawu a Paulo pena anayankhula mawu kuti ngakhale ine ndingayankhule malilime, ndingakhale ine ndingalalikire, ndingakhale ndingapereke chuma changa kapena thupi langa kuti atenthe moto, koma ngati ndilibe chikondi ndili chabe. Kale ndingatumikire kwambiri ndikuliuza dziko mawu a Mulungu, koma ngati mkati mwanga mulibe uzimu, ndili ngati chinganga cholira chopanda pake. Ndinu yani pamaso pa Ambuye? Okondedwa, status yanu ndi yotani pakati pa inu ndi Mulungu wanu amene adakulengani? Zili bwa? Mundipa pano, okondedwa? Funso lina ndili, mutafa lero kapena Yesu atabwera lero, mudakonza ubale wanu ndi Yesuyo kuti akhoza kudzakutengani kupita kumwamba? Zitati zachitika kuti lero lili ndi tsiku lanu lomaliza kukhala pa dziko lapansi, kuti mumwalira, mukupita malo aja amene mudakhala mukumva kuti kumeneko kuli malo awiri okha, malo achimwemwe kwa iwo otsata Yesu mzimu ndi mchoonadi, ndi malo achizunzo kwa iwo okana Khristu notsata mdierekezi, mukuona ngati mukhoza kupita kuti? Sizongozifuna, koma zotengera chilungamo ndi choonadi cha mtima wanu. Muli ndi yankho pa izi? Kodi kutakhala kuti lero lino ndi tsiku limene kumwamba kudayika kuti Yesu Khristu abwere ndi kudzaweruza dziko lapansi, kukuweruzani inu malingana ndi ntchito zanu, adatseka khomo la chisomo, khomo lakuti munthu asalapenso, nayika full stop pa zimenezo, kodi inuyo mukhoza kukapeza kuti muli mbali iti? Mafunso amenewa atikakamize kuti mauthengawa tisamangomva, koma tifunike kuchitapo kanthu. Tikhale wokonzeka. Ndi chifukwa chake tawerenga mawu a Mulungu pa Uthenga Wabwino wa Luka chapter number 12, kuyambira ndime yake 35 mpaka ndime ya namba 40, imene akunena moonenetsa ife omva izi tikhale anthu atcheru, tikhale anthu atcheru. Ndipo Yesu akupereka chitsanzo monga mmene maukwati amachitikira ku mtundu wake wa Chiyuda, kuti iwo odikirira mkwatiyo ndi amene amakhala mnyumba kumudikirira kuti akamabwera iye komatu akondwe naye pamodzi. Nthawi zonse amakhala ndi tcheru kuti mkwatiyo pobwera asadzapeze iwo atagona. Akutenga chitsanzo chomwecho natiuza ife, okondedwa inu, mukhale tcheru, mukhale nchodikira, mukhale ndi focus, mukhale ndi jackup yakuti muli nchoyembekezera kuti chichitike. Tikhale ngati mmene kukhala anga mlonda amene amadziwa kuti ndikulondera chinthu chimene nchofunika ndi ambiri, ndipo munyengo ina iliyonse wina wake wamaganizo aupandu akhoza kubwera, ndi amakhala tcheru, sakhala wazibwana ayi, chifukwa ali ndi focus, ali nchoyenera kuti achite. Okondedwa, chidwi chomwecho ndi chimene Khristu Yesu akutiuza kuti pamene akukamba za masiku otsiriza, pamene tikukamba za kubweranso kwake, tidzizimva izizi ndi kutipatsa ife kuthekera kokhala tcheru, kokhala osamalitsa, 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 osatekeseka ndi zachabechabe, koma osamalitsa. Aleluya! Kukhala munthu wokonzeka. Okondedwa, ukakhala ndi cholinga sutangwanika nzopanda pake ayi, ayi, umatsata zokhazo zimene zingakuthandizire. Chichewa pena chimanena kuti njira yachidule sudutsa mchirere, chifukwa umachedwa ndi utola sawa. Umene kuti ndidutse apa ndikuti ndichedwa ndidutse apa apa basi nkafike. Ukhoza kuyambadi ulendo woterowo, koma ukadutsa mchirere umati, ah, nsawa yabwino ndatolako, ah, iyonso yabwino. Fa munda wachirere sawa zotsalira zimapezeka ndithu. Ukachedwa nzimenezo ukapeza kuti hii nthawi yatha. Njirayo inali yachiduledi inde, koma zopezeka mnjirazo zakupangitsa kuti iweyo usakafike mnyengo yake. Ndekuti munthu ukamati ukhale ndi cholinga chenicheni, usapite ndi kutengeka ndi zinthu zopanda pake ayi. Usayambe kuchita zina popeza ukufuna zina, aa. Ameni. Kukhala tcheru. Okondedwa, ndimvetseni, kulalika konseku, phunziro lonseli, cholinga chake nchakuti pamene tikukhala mdziko muno tidzigwira ntchito zoona, tidzikhala mabanja zoona, okondedwa, tidzichitanso zina mdziko muno zokhalitsa moyo wathu wabwino zoonadi. Koma pakuchita zonsezo khalani odikira chachikulu, ndiko kubweranso kwa Yesu Khristu ndi kutha kwa dziko lapansi ndi imfa imene idzakupezani kukuchotsani mdziko kuti moyo wanu ubwerere kwa iye amene adaulenga. Mudzikhala ndi tcheru. Ichi ichi chisachoke pamaso panu, chisachoke mu mtima mwanu, chidzikuthandizani kumachita zanu mosamalitsa. Chidziwitso ichi chikhale mwa inu. Ameni. Munthu amene sadziwa chimene akuchita amachitapo zinthu chifukwa alibe focus ayi, alibenso ma limitations ayi, amangochita zinthu mwachitambasale, mwachinkululira basi. Koma Yesu pakutiuza kuti nthawi ya pansi pano idzatha, akutiletsa kukhala mwa yaviyavi. Akufuna tikhale anthu acholinga, ndipo wacholinga satopa. Ameni. Haleluya. Chachikulu china chimene malemba akunena, akuti zidzakhala bwino kwa antchito amene mbuye wawo pobwera adzawapeza akudikira. Inde, ndikukuwuzani kuti adzakonzekera kuwatumikira, adzakhala nawo pa tebulo ndipo adzabwera ndi kuwatumikira. Amene amene adzawapeze ali mcholinga chimene iyeyo adabwerera, amene adzawapeze akuchita chifuniro chake, amene adzawapeze akukhala mzimene iyeyo amafuna, ndi amene adzanjoye naye, ndi amene adzampatse chimwemwe, ndi amene adzatumikiridwe ndi iye. Amene adzakhale mchimene Mulunguyo amafuna. Ndikuwuzani abale okondedwa, mawu okhawa akuonetseratu kuti kwa amene sadzapezeka ali mchimene iye amafuna, adalimba kale mtima kuwataya, adalimba ndikale mtima kusalabadira. Musakhale iye amene sadzalabadiridwa ndi Yesu pobwera iye ayi. Khalani wokonzeka, khalani mchimene mukumva cha mawu a Mulungu, chitani chimene mawu a Mulungu akunena. Musamangowombera m'manja nkumati ameni, nkumangomwetulira, koma osachitapo kena kalikonse ayi. Mukhoza kuchita zonsezo okondedwa, pakubwera iye nkudzakanidwa, chamanyazi. Kamundimva kwa malemba kuti zidzakhala bwino kwa antchito amene mbuye wawo adzawapeze ali okonzeka, ngakhale iye atabwera pa ola lachiwiri kapena lachitatu usiku. Zidzakhala bwino kwa amenewo. Mawu akuti zidzakhala bwino, mwamvetsetse, zidzakhala bwino kwa anthu amene adzakhala akumudikira, osati kungodikira chabe, koma adzakhale okonzekanso, adzakhale mchimene iye amafuna. Chifukwa kulipo kudikira kwina nkumadikiradi, koma usali chimene iye akufuna, umadikira wabule chifukwa sakutenga nawo. Nonse muli m'mipingo, ndi chiyambi chakukhala wokonzeka ndodikira, koma khalani mchimene iye akufuna. Chifukwa mukhoza kukhala pa mpingo nkumaoneka ngati mudikira, nkumaoneka ngati kuti ndinu okonzeka, pobwera iye nkudzakukanani, kudzakukanani. Nthawi ndi nthawi dzifufuzeni, ndili mchimene malemba anena? Chifukwa kulipo okondedwa kumadzilimbitsa mtima kuti ine ndiludikire zomwezo, kulipo kumadzilimbitsa mtima kuti ine ndinakonzeka kale, yet pa standard ya amene adzakutengeniyo simudafike, simudafike. Nde zimakhala zomvetsa chisoni zomwe kuti no wakhala pa chilaini nthawi yonseyi, koma tuchi nthawi kupita pokuti turn yako yafika nkumakubweza kuti mulibe zoyenereza. Chimakhala chopweteka. Kulalikira nkufuna kukupewetsani kuchopweteka chimenecho, chifukwa pokhala inu mumapemphera, pokhala inu mumadzitcha Mkhristu, pokhala inu mumatumikira, mukhoza kumadzitenga ngati kuti mwafika pa mulingo amene iye akufuna, yet musali chimene iye akufuna. Koma ndimati ndinene, sadzamva chisoni kuti ayi, tsono popeza kuti inuyo mwakhala pa line nthawi yayitali, therefore tingochita motere. Kulibe zimenezo, kulibe. Mwakanika kufikira, mwakanika kufikira. Okanika kufikira, malo awo opita alipo kale, ndi gahena wa moto. Mukhoza kuphonya zambiri pa dziko lapansi, koma chipulumutso chopezeka mwa Yesu musachiphonye ayi. Mukhoza kumanidwa zambiri mdziko lapansi, koma ichi chokha chopulumuka musalole chikupitirireni. Mukhoza kukhala wopanda zina ku dziko lapansi, kukhala wopanda galimoto, kukhala wopanda chuma, kukhala wopanda banja, kukhala wopanda maonekedwe amene anthu akhoza kuwayamikira, kukhala wosatchuka, kukhala munthu mwina wopeputsidwa ndi ochuluka, koma dziwani, musakhale wopanda Yesu ayi, musakhale wopanda chipulumutso, musakhale munthu wauchimo amene munthawi yosayembekezereka muli kupita kamene Yesu ali kubwera. Ndipo wonse osadzakhala mchimene iye akufuna ndi gahena wa moto. Chipulumutso ichi musachiphonye, nchaulere, nchopezeka ndichi ndikupatsani pano pachi, chongokhulupirira Yesu ndikulapa machimo anu onse. Chimenechi musachiphonye. Malemba kuti zidzakhala bwino na ngati kuti zidzakhala bwino kwa amene adzakhale mwa Yesu, adzapeze ali pa standard imene akufuna, ndiye kuti zidzakhala kuyipa kwa amene sadzakhala chimene iye akufuna. Zidzakhala zoyipa kwambiri. Kuyipa ke nkota number 1, ndiye kuti chiweruzo chawayipira kale, mpatanso woti alape sutheka, watha basi. Zidzakhala kuyipa chifukwa iwo akakhala mgahena wa moto. Ndipo zidzakhala kuyipa popeza kuti chilango chimenecho kulibe kuti chidzatha apa, nchamuyaya, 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 monga malemba anena, nchamuyaya okondedwa, nchamuyaya okondedwa. That's why zidzakhale kuyipa ode. Ndi tsoka lalikulu kumafa opanda Yesu, ndi tsoka lalikulu okondedwa kumafa opanda Khristu, ndi tsoka lalikulu kwambiri zedi, nchomvetsa chisoni, nchowawa, nchopweteka. Kumeneko kulibenso kulapa, kumeneko sizikasinthika, kumeneko nzamuyaya, nzamuyaya, nzamuyaya. Ndi tsoka kufa opanda Yesu, ndi tsoka lalikulu kwambiri zedi, ndi tsoka lalikulu kwambiri zedi. Kulanda kuti tabata kokondedwa, zikhale bwino kuti imfa pokupezani mukhale okonzeka. Zikhale bwino, okondedwa, kunena kuti ngakhale Yesu pakubwera lero akupezeni muli okonzeka. Zikhale bwino kuti dziko likamati olilati lithe panopa, lithe panopa, inu ndi Yesu khetekhete, zili bwino, zili bwino. Ameni. Tandimvetsani okondedwa, Yesu akupereka chitsanzo china, akuti bambo akanadziwa nthawi imene wakuba abwerere, sakadalola kuti nyumba yake ithyoledwe, akadayesetsa kudzipanga defend. Koma poti sadziwa, nthawi ina amatayirira. Ndi zimene Yesu afuna atipewetse. Afuna kuti chani? Popeza date la ndithe ndithe lakubwera kwake, lakubwera kwake kwa Yesu losadziwika, ambiri amatha kutayirira. Nchifukwa Yesu abwera ngati chitsanzo cha mbava, chifukwa ambiri aberedwabweredwapo amene anasiya katundu panja, mmutu mwawo munalibe zoti kukhoza kubwera okuba. Mmene amati mazi kuzicha mawa, adaposa katundu chapalibe. Yesu afunene kuti chani? Afuna atipatse mtima wongokonzekeratu. Popeza sindidziwa kuti mbava ikhoza kubwera kapena singabwere, katundu uyu ikani pabwino potetezeka. Limeneli ndi tcheru limene akufa tikhale nalo pa nkhani ya zachipulumutso, pa nkhani yakubweranso kwa iyeyo. Popeza sitimadziwa kuti mbava ibwera liti, koma chimene timadziwa choti mbavayo ilipo ndipo ikhoza kubwera munthawi yosayembekezereka, therefore timakhala ndi chitetezo chokwanira kale kuyikonzekera mbavayo, ngakhale sitidziwa kuti ili kuti, yatani, ikhoza kubwera motani. Kukonzeka komweko kukhalenso pa moyo wathu wa chipulumutso, pa moyo wathu wopemphera, pa moyo wathu wakukonzekera kutha kwa dziko lapansi, kukhala wokonzeka, chifukwa mmene munso muli chilungamo chakuti Yesuyo adzabwera ndithu, koma chimene sitidziwa ndi nthawi yake. Therefore daily tidzingokhaliratu wokonzeka kuti Yesu akhoza kubwera kapena imfa ikhoza kundipeza. Khalani wokonzeka. Monga mmatseka nyumba yanu ija mukamakagona, nkukonzeka ali kuteteza zoyipa zimene simuziona ndipo simudziwa kuti zikhoza kuchokera kuti, chimodzimodzinso pa za moyo wanu. Khalani wokonzeka, zichitani zimene zikhoza kukupangitsani kuti mukhale mchitetezo cha chipulumutso cha Mulungu. Ameni. Okondedwa, nchifukwa pa vesi namba 4 akunenetsa akuti inunso muyenera kukhala wokonzeka, chifukwa Mwana wa Munthu adzabwera ola limene simuyembekezera iye. Monga mbava simadziwika ibwera nthawi zanji, inunso simmayembekeza kuti koma lero kubwera chimbava chachikulu cha dzitho, ayi. Chimodzimodzi pa za Khristu Yesu, nyengo imene iwe sukuyembekezera, nyengo imene iwe watayilira, nyengo imene iwe wayamba kudzinamiza ndi kumadzipatsa kulimbika mtima kwa wekha, nthawi imeneyo iye ali kubwera. Phunziro nchiyani? Khalani wokonzeka nthawi zonse. Kukonzeka kuti tani, abusa? Lero lino ngati mwazindikira sinzanu sizili bwino, lapani mtima, muvomereni Yesu Khristu khala Mbuye ndi Mpulumutsi wa moyo wanu lero. Bathu wokondedwa, ngati zina mmatayilirako moyo mwanu, zitayeni zija mmatayilirazo, khazikikani pa choonadi cha Mulungu. Ndikunenetsa ine Ambuye Yesu, ndidzayenda nanu, zingavute zingatani, machitidwe anga achitika ndi choonadi cha dzina lanu. Ameni. Ndipo musanamizidwe, olo mutapanikizika bwanji, olo mutanyengereredwa bwanji, mupange chiganizo cholimba kuti ndidzayendabe ndi Ambuye, ndidzadikirabe Ambuye. Ndipo musalole china chilichonse chidzasungunule. Chikhale chiganizo chosasungunuka ndi nyengo zokumana nazo mdziko lapansi, chifukwa mtima wanu ukhazikike pakuti ine cholinga changa nkaone Yesu basi. Nditchedwe kape ku dziko lapansi zilibe ntchito, andinyoze wanthu zilibe ntchito, ndipeze mavuto zilibe ntchito, bola ine cholinga changa nkaone Yesu Khristu. Tsimikizikani mtima, okondedwa, tsimikizikani mtima, ndipo lolani kulekana nalo dziko lapansi. Lingabwere ndi minyozo yake, lingabwere ndi mawu ake, lingabwere ndi chani, tsimikizikani mtima, ine cholinga changa pamapeto pa zonse ndikalowe kumwamba basi. Tsimikizikani mtima. Kukhale kulakalaka kwanu, chikhale chokhumba cha mtima wanu cha daily ichi, chifukwa zimene mawu Mulungu adanena zidzachitika ndithu. Ambuye akuthandizeni, abale okondedwa, kukhala mu zimenezi nthawi zonse. Ndikufuna ndikupempherereni. Tipemphere. Atate, ndapereka mawu anu kwa anthu amaphunziro onse 10. Khale pena ndi pena ndali kudumpha, sindakwanitse kuchita monga ndayembekezera, koma ndikukuyamikani kuti mwa zonse ndafikabe pakupereka phunziro namba 10 la mutu munatipatsa. Ndikupemphera kuti amene akhala amva zimenezi alimbikitseni, Mulungu okhulupirika, kukhala atcheru nthawi zonse, chifukwa mu nthawi yosayembekezereka imfa ikhoza kubwera, mu nthawi yosayembekezereka Yesu Khristu muli kubweranso. Lolani mawu awa akhale chowakumbutsa chakuti tili masiku otsiriza, ndipo zizindikiro zimene kumwamba kudanena ndi izi zikukwaniritsidwazi. Lolani onse akumvawa ayende mchoonadi chanu. Tikupempheranso, Mulungu olemekezeka, mu topic imene tidzayambanso lero lino madzulo wano, kuti Ambuye Yesu mundithandize ndiyambe kuwapatsanso magawo amene, ndipo mundichite chokoma kuti ndichite izi mwakatsutsu, mosadumphadumpha, kuti akhoza kumva awa moyenerera. Lolani chifundo chanu chikhale pa onsewa mwa Yesu Khristu, amen.